2018 Nissan Titan. Hello my friends. Today I go to replace the wheel bearing on 2018 Nissan Titan. Follow me to see. Thank you. Wheel bearing. Second, the loose. Go replace the wheel bearing 2018 Nissan Titan. Xin chào các bạn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh của Bạc Đạn ha. Các bạn nào chưa có đăng ký nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Bạc Đạn. Cảm ơn các bạn nhiều. Bữa nay mình có chiếc xe Nissan Titan với lại 2018. Mình thay cái mặt đạn bánh xe các bạn. Các bạn cố gắng theo dõi mình ha. Cảm ơn các bạn nhiều. You swore that you
tap. So going down the alley over here, you hit a bump, you would hear it on this side, like a metal cling, cling, cling. So I just want to make sure that it'll fix that noise. After you drive it, if you don't mind test driving. After you're done.
Thank you for watching this video. If you like this video, give a thumbs up, share, subscribe to my channel. Thank you. Video chấm hết các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh chú Ba La Lát ha. Không quên chúc các bạn một ngày vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình. Xin chào.